Nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias, los yog kuv los hais txog cov Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj yom. Kuv kuj tsis tau paub tej qho uas xov xwm zoo li no thiab yom, tab sis kuv pom lawv tso tawm rau hauv uas Face yom. Kuv kuj muab rub ob peb daim nyuag duab coj los cia ntawm no uas tau tso rau nej saib thiab yom. Ua cas peb Hmoob tsis txawj sib hlub li yom? Qhov no yog qhov uas kuv tu siab tshaj plaws thiab kuv xav hais tias, ua cas peb Hmoob twb yog Hmoob ib yam, ua cas peb ho tsis sib hlub yom? Ua cas peb ho sib rhuav yom? Ntsia lawm haiv neeg ua thiab yom, thov kom peb Hmoob ntsia lawm haiv neeg thiab tsis txhob hais tias ua raws li peb Hmoob siab nyiam peb Hmoob txoj kev ntshaw yom. Tseem nws ua txhaum los peb yeej zam txim tau yom, tsis yog hais tias nws ua txhaum peb yuav muab nws ua ntaus cuag dev cuag npua yom. Yog tsis theem qab hais tias nws txo ib tug neeg twg txoj sia yom. Vim tias nws yeej muaj nws kod maim lawm yom. Yog li ntawd, peb sawv daws txhua leej txhua tus, qhov no kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas tus txiv neej no nws thiaj mag ntes los thiaj mag khi li no yom. Tab sis kuv saib hauv pas des hauv no mas zoo nkaus txhua leej txhua tus ntxub tus txiv neej no heev yom. Kuv kuj tsis tau hu mus xoj tham hais tias li cas thiab yom, qhov ntawd thov txim tshaj plaws yom. Tab sis kuv xav hais kom peb cov Hmoob txhua leej txhua tus sib hlub yom. Qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws los ntawm peb ib ce Hmoob yom. Peb cov Hmoob twb koom ib tug pog yawg los puag txheej thaum xwb, ua cas peb Hmoob ho tsis txawj sib hlub li, yog vim li cas yom? Zoo li muaj ob peb uas qhov xov xwm tawm yom, cov Hmoob ntseeg es cov Hmoob tsis ntseeg ho luag muab ntiab. Qhov ntawd nws kuj tsis yog ua cas lawv ho muab ntiab li ntawd yom. Qhov ntawd kuv kuj xav tsis thoob li thiab yom. Tab sis yuav tsum xav tias peb yog Hmoob ib yam, txawm zoo li cas los peb sawv daws nyob ua ke, tsis txhob sib rhuav, tsis txhob sib cav, tsis txhob sib ceg, tsis txhob sib ntaus sib nrig, tsis txhob sib tshum. Peb Hmoob yug los nyob hauv ntiaj teb no, yug los ua Hmoob ces yog ib qho zoo tshaj plaws yom. Peb Hmoob yog ib haiv neeg uas luag lwm haiv neeg teb chaws qhuas hais tias peb Hmoob yog ib haiv neeg uas zoo tshaj plaws yom. Vim hais tias peb Hmoob xam maj mus nyob tau txhua txhua lub teb chaws yam tsis muaj teeb meem li yom. Yog li ntawd, kuv xav thov kom peb Hmoob txhua leej txhua tus peb yuav tsum sib hlub, tsis txhob ua li no lawm yom. Muaj li cas los maj mam sib hais sib qhia yom. Ua neeg nyob no yog thaum qhia tsis zoo lawm mam li rau txim rau yom. Tsis txhob ua dog dig, tsis txhob es niaj hnub sib cav sib ceg, tsis txhob ua npav sib khav sib ceg sib ntaus yom. Siv yus hlwb, siv yus txoj kev uas yus paub los ntawm yus tus kheej coj los txiav txim, tsis txhob siv yus lub peev xwm, tsis txhob sim dag zog yom. Koj muab koj lub sij hawm ntawd coj los mus sib sim dag zog, los koj muab koj sij hawm ntawd coj los mus nkim, koj muab koj lub sij hawm ntawd coj mus ua lawm yam zoo dua lawm yom, ua rau txhua leej txhua tus lawv saib koj muaj nqis yom. Tus txiv neej no nws nyob rau teb chaws Nyab Laj yom, qhov no kuv ntsia xwb kuv yeej paub yom, nyob rau teb chaws Nyab Laj, kuv nyob rau teb chaws Nplog na yom, kuv yog tub na yom, kuv nyob rau teb chaws Nplog. Txawm hais tias kuv tsis tau muaj hnub nyoog npaum li nej los kuv xav hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tsum tsis txhob ua li nej thiab yom, thiab peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum sib hlub yom, tsis txhob ua li no yom. Yog kuv pom ib tug Hmoob qhov twg nws poob kua muag, kuv yog ib tug tub hluas los yog kuv tub ntawm no kuv tsis pom zoo yom, thiab kuv xav ntau tsav ntau yam muab txoj kev tu siab los ntawm peb cov Hmoob hais tias ua cas peb tsis txawj sib hlub li yom. Peb yuav tsum sib hlub kom lawv haiv neeg ntsia tau peb thiab lawv haiv neeg uas lawv thiaj li tsis saib peb raug nqi yom. Peb yog cov Hmoob uas lawv muab cav rau phaj uas hais tias zoo tshaj plaws lawm, ua cas peb cov Hmoob ho tseem muaj tej qho zoo no yom. Peb cov Hmoob tsis tau ib tug nom ua los vim tias peb cov Hmoob niaj hnub tos ntsis ib tug ua tsis yog ces sawv daws mus muab tus ntawd ntaus, tos ntsis ib tug ua tsis haum los yog tsis raug ces sawv daws mus muab tus ntawd ntiab, muab tus ntawd laij li ntawd xwb es nws ua li cas peb Hmoob thiaj los kaub nab rau lawm yav tom ntej yom. Yog leej twg pom kuv daim video no lawm, los yog leej twg pom kuv daim uas video uas kuv hais los ntawm no lawm na, yuav tsum tau paub yom. Peb Hmoob yuav tsum sib hlub yom, ua zoo thiaj tau zoo, ua zoo thiaj tau ntuj ntoo yom, ua phem ces tsis tau ntuj ntoo yom. Yog li ntawd peb Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum ua zoo xwb yom. Nej twb ntsia, nej yuav tsum ntsia mus rau teb chaws Suav thiab yom, ntsia rau teb chaws Suav uas teb chaws tuam choj yom, teb chaws qub qab. Teb chaws Suav nws kuj yog ib lub teb chaws uas vam meej tshaj lawm yom, tab sis peb Hmoob nyob rau teb chaws Suav zoo li cas nej tsum xav yom. Peb Hmoob nyob rau teb chaws Suav muaj qee tus zoo qee tus phem, tab sis xoj lam yeej muaj cov phem xwb yom. Nej puas pom cov Hmoob uas los teb chaws tim ub los mus saib peb Hmoob Suav? Ua cas peb Hmoob Suav txais tos zoo npaum ntawd, peb Hmoob Suav lub xeeb ceem zoo npaum li ntawd, hlub peb Hmoob npaum li cas yom? Peb Hmoob mus txog rau peb Hmoob Suav, peb Hmoob Suav txais tos peb Hmoob zoo npaum li cas, ua cas nej ho tsis xyaum li es nej niaj hnub ua li nej xwb es yuav cas yom? Yog nej ua li nej tas li xwb es peb Hmoob thaum twg thiaj mas tsaus cuag luag thiab peb Hmoob thiaj luag vam meej yom? Muaj ib co lawm ua zoo, ib co ua zoo ib co phem, cov ua zoo tsawg tshaj cov ua phem es luag ua cas? Peb yuav tsum xav rau qhov zoo xwb yom, txhob haus yeeb haus tshuaj haus dej haus cawv, haus los tsuas yog haus los tsuas haus dej haus cawv, haus rau tej lub sij hawm uas tsim nyog haus xwb, tsis txhob hais tias muab dej cawv coj los lwv yus txoj kev uas npau taws, yus txoj kev chim. Es thaum muaj txoj kev chim tuaj mus ces ho luag sib nrig sib ntaus tsis txaus siab li ub li no, luag mus li ub li no kom los hais neeg los kom cov nom lawv txiav txim li ub li no ua rau lawv saib tsis taus peb Hmoob yom. Peb Hmoob twb muaj cov uas ua tau nom, twb muaj cov uas muaj peev xwm lawm, ua cas peb sawv daws tsis ntsia lawv ua, ua cas peb sawv daws ho luag los mus ua li no? Qhov no nws tsis yog li lawm. Kuv xav thov kom peb sawv daws txhua leej txhua tus pauv na yom, qhov no yom. Raws kuv yog ib tug tub hluas hnub nyoog rawm yau yau los kuv yeej muaj txoj kev xav ntau, kuv yeej muaj txoj kev xav zoo yom. Yog li ntawd, yog leej twg ho tau pom kuv daim video no los raws tej qho kuv hais tsis yog los thov zam txim pub yom, ho tej qho kuv hais yog los thov khaws coj mus ua kev kawm cia yom. Es tsis txhob muab txoj kev chim coj los ntsaws rau hauv yus lub siab, coj los cwj rau hauv yus lub hlwb es yus niaj hnub xav raws txoj kev chim es luag sib tshum xwb yom. Es tos nco ib tug Hmoob qhov twg ua nom ces luag mus tshum es kom nom poob los rau yus tes xwb yom. Qhov ntawd nws tsis yog yom, peb Hmoob tau nom mas zoo siab tshaj plaws li na yom. Kuv xav kom peb Hmoob txhua leej txhua tus sib hlub tshaj plaws, qhov ntawd yog ib qho nyob rau hauv kuv txoj kev npau suav yom. Yog li ntawd, txhua leej txhua tus nws tau pom kuv hais li no lawm los yog tau hnov kuv hais li no lawm thov pauv thiab yom. Kuv yog tub yom, kuv nyob rau teb chaws Nplog xwb yom. Yog leej twg ho tau hnov lawm ces thov ho pab pauv thiab yom, thiab yuav tsum hloov yus xeeb ceem ntawm yus yom. Yog tus twg ho tau ua nom los sawv daws sib txhawb kom tau tus nom kom loj tshaj ntawd yom. Thaum nws tau ua nom lawm los thov kom nws tsis txhob hnov qab cov uas txhawb nws tom qab hais tias leej twg yog tus txhawb nws, nws thiaj tau ua li nom li ntawd. Nws yuav tsum rub cov tom qab kom ua nom yom, kom peb cov Hmoob ua nom ib txheej dhau ib txheej, ib txheej dhau ib txheej yom. Kuv pom lawv haiv neeg yom, yog hais tias peb Hmoob rau sib hlub zoo li lawv haiv neeg, peb Hmoob vam meej tshaj lawv lawv ntau. Tab sis peb Hmoob tsis sib hlub, niaj hnub sib ceg sib cav, niaj hnub sib tshum xwb es peb Hmoob thiaj li tsis muaj ib tug nom zoo, thiaj tsis muaj ib qho laj lim zoo, tsis muaj ib qho peev xwm zoo los ntawm peb Hmoob yom. Yog ntawd peb sawv daws txhua leej txhua tus tau pauv yom. Hnub no kuv tsuas yog los ntsib peb txhua leej txhua tus li no xwb, ua tsaug ntau ntau yom.